Haftarat Noach, alliance universelle, alliance nationale. Il n'y a rien de plus grand que le saint mariage, alliance de deux humains unis non par la passion qui est rude et manège de bête et toujours éphémère, mais par la tendresse, reflet de Dieu. Albert Cohen, Belle du Seigneur. Quel lien pouvons-nous établir entre la Haftarat Noach et la Parashat Noach? Le lien direct qui s'établit immédiatement entre la Haftarat Noach et la Parashat Noach découle de la présence du verset. Ki me Noach zotli asher nishba'ati me'avor me Noach od al haaretz ken nishba'ati miketzof alaych mig'or bach. Certes, je ferai en cela comme pour les eaux de Noé, de même que j'ai juré que les eaux de Noé ne désoleraient plus la terre, ainsi je jure de ne plus m'irriter ni diriger des menaces contre toi. Isaïe 54, 9. L'Éternel, s'adressant au prophète Isaïe, s'inspirant et se fondant sur le modèle de l'alliance universelle conclue avec Noé, Genèse 9, 13, promet d'établir une nouvelle alliance avec Israël, en vertu de laquelle il ne portera plus atteinte à son peuple. Le parallélisme entre les sources révèle un dénominateur commun entre le livre des prophètes et le livre de la Torah, la puissance de la miséricorde divine. Berega katon azavtir, uvrachamim gedolim, akabetzech. Beshetzef ketzef, istarti fanai, rega mimech, uvchesed olam, rechamtir amar goalech Adonai. Un court instant, moi l'Éternel, je t'ai délaissé, et avec une grande tendresse, je veux te recueillir. Dans un transport de colère, je t'ai, un instant, dérobé ma face. Désormais, je t'aimerai d'une affection éternelle, dit ton libérateur, l'Éternel. Isaïe 54, 7, 8. Cette miséricorde, expression de l'alliance divine, Bérite, s'étendant à l'ensemble de toutes les créatures de la terre, après la catastrophe du déluge, s'étend également à Israël, qui est délivré de sa captivité en exil. Va'akemoti et beriti itechem, velo ikaret kol basar od mimei hamabul, velo ihye od mabul leshahet haaretz. Et j'établirai mon alliance avec vous. Nulle chair désormais ne périra par les eaux du déluge. Nul déluge désormais ne désolera la terre. Genèse 9, 11. Ki eharim yamushu ve'agevaot temotena ve'hazdi me'itech lo yamush uvrit shelomi lo tamut amar merachamech Adonai. Que les montagnes chancellent, que les collines s'écroulent, ma tendresse pour toi ne chancellera pas, ni mon alliance de paix ne s'écroulera, dit celui qui t'aime, l'Éternel. Isaïe 54, 10. Rabbi Lord Jonathan Sacks enseigne à propos de ce verset. La foi est la moralisation de l'amour. Ce n'est pas un acte cognitif. Emouna, le mot biblique pour foi, signifie en vérité alliance, loyauté. Cela signifie être fidèle au lien que vous avez créé avec un autre, honorer votre parole et leur faire confiance pour honorer la leur. Dieu nous fait des promesses. Nous faisons des promesses à Dieu. Au niveau le plus profond de métaphore et de sens, la foi est un mariage, un lien conclu dans un amour et honoré dans la vie. The Great Partnership. Cette paix est de nouveau évoquée au verset 13 du chapitre 54 d'Isaïe. Vechol banaich limudei Adonai, verav shelom banaich. Et tous les enfants seront les disciples de l'Éternel. Grande sera la paix de tes enfants. Isaïe 54, 13. L'exil touche à sa fin. Les enfants d'Israël retournent à Jérusalem, la capitale de Yehuda, Juda, où ils recouvrent leur indépendance politique et spirituelle. Cette résurrection est annoncée dès le premier mot de la Haftara. Roni,
réjouis-toi. Roni, Akara, Lo Yalada, Pithi, Rina, Vetsahali, Lo Hala, Ki Rabbim Benei Shomema, Mi Benei Be'ula, Amar Adonai. Réjouis-toi, femme stérile, qui n'a point enfanté. Fais éclater ton allégresse et chante, toi qui n'as pas été en mal d'enfant. Car plus nombreux seront les enfants de la femme délaissée que de la femme mariée, a dit l'Éternel. Isaïe 54, 1. L'Haftarat Noach commence précisément où s'achève la Parashat Noach. Vatehi, Sarai, Akara, Enla, Valad. Et Sarah était stérile, et elle n'avait point d'enfant. Genèse 11, 30. Le prophète Isaïe console le peuple d'Israël, écrasé par le désespoir de la captivité, en lui annonçant la nouvelle d'un avenir radieux. Sur l'exemple de la matriarche Sarah, désespérée de ne pouvoir donner la vie, idée exprimée par la redondance des termes stérile et sans enfant, et qui pourtant enfantera Yitzhak, Isaac le futur deuxième patriarche, le proverbe Isaïe insuffle un nouvel espoir à Israël, qui ressuscitera tel le phénix. Jérusalem resplendira de toutes parts, sans plus connaître de limites. Arhivi mekom haolech, v'yiriot mishkenotahich, yatu al tachsochi ha'arichi, metaraich v'itodetaich hazeki, כי ימין ושמאל תפרוצי, וזרעך גויים יירש, וערים נשמות יושיבו. Élargis l'emplacement de ta tente, qu'on déploie les tentures de ta demeure. N'y épargne rien. Allonge tes cordes, fixe solidement tes chevilles. Car de droite et de gauche tu déborderas, et tes enfants recueilleront l'héritage des nations, peupleront des villes devenues solitaires. Isaïe 54, 2, 3. Puis Jérusalem redeviendra féconde, portant en son sein ses enfants, les fils d'Israël. Ki rabbim benei shomema mi benei ve'ula, amar Adonai. Car plus nombreux seront les enfants de la femme délaissée que de la femme mariée, a dit l'Éternel. Isaïe 54, 1. Cette prophétie est désormais une réalité palpable. Après les conquêtes des empires d'Assyrie, de Babylone, de Perse, de la Grèce, de Rome, le siège des croisés, des Mamelouks, des Ottomans et de l'Empire britannique, Jérusalem est aujourd'hui redevenue la capitale une et indivisible de l'État d'Israël. Quelle nation au monde peut-elle témoigner d'une telle providence? Retrouver sa terre, sa langue et sa capitale d'origine. De la même manière que les eaux de Noé ne submergeront plus la terre entière, conformément à l'alliance conclue avec ce dernier, la présence du peuple d'Israël en sa terre retrouvée ne sera jamais plus remise en question et constituera un fait établi pour toutes les nations. Hatu oznechem ulchu elai shim'u utehi nafshechem ve'echreta lachem berit olam hasdei David anéemanim. Prêtez-moi l'oreille et venez à moi, écoutez et votre âme renaîtra, et je vous accorderai une alliance éternelle, vous les disciples fidèles de David. Isaïe 55, 3. Toda Rabba, Shabbat Shalom, Chaim Wisman.